Merhaba, bu videoda Green Tuz öksürük şurubu ile alakalı aklınıza takılan ve merak ettiğiniz pek çok sorunun cevabını bulabilirsiniz. Öncelikli olarak öksürük söz konusu olduğunda hem yetişkinler hem de çocuklar için oldukça etkili olan Green Tuz şurubu çok merak ettiğinizi biliyorum. Son dönemlerin en çok merak edilen ilaçlarından bir tanesi olduğunu da belirtmek istiyorum. İlaç diyorum ama takviye gıda kategorisinde yer alıyor. Hem çocuklar hem de yetişkinler için özel olan formülü bulunmakta. Her ikisi de sadece yaş farkı gözeterek formüle edilmiş. Onun dışında hemen hemen her şey aynı ve aynı etkiyi de beraberinde getiriyor. Peki ama Green Tuz'u üretici firma nasıl tanımlıyor? Bal ve moleküler kompleksten oluşan üst solunum yollarında koruyucu ve öksürüğü yumuşatıcı etki gösteren tıbbi bir cihaz şeklinde yorumluyorlar. Ve Green Tuz şurup ne işe yarar diye soruyorsanız eğer, kuru öksürükte mukozanın tahrişini engeller, balgamlı öksürükte ise mukusun nemlenmesini destekleyerek atılmasını kolaylaştırır. Bunun dışında Green Tuz %100 doğal, organik ve gluten içermeyen tadı güzel ürünlerden bir tanesi olarak da belirtiliyor. Bunun dışında bazı etkileri de bulunmakta. Bunlardan da bahsetmek istiyorum elbette. Bariyer etkisi mukozaya yapışarak koruyucu bir film tabakası oluştururken mukozayı tahriş edici unsurlara karşı korur. Mukus düzenleyici etkisi mukusun nemlenmesini destekleyerek atılmasını kolaylaştırır. Kayganlaştırıcı etkisi öksürüğün bir sebebi olan faringsteki sürtünmeyi azaltmakta. Hem kuru hem de balgamlı öksürük için kullanılabilir, güvenilirliği ve etkisi klinik çalışmalarıyla kanıtlanmış ve Green Tuz'un gece öksürüğünü azalttığı, uzun süreli ve şiddetli öksürükte dahi etkili olduğu klinik çalışmalarıyla kanıtlanmış. 1 yaşından itibaren çocuklarda güvenle kullanılabiliyor. Gebeler ve emzirenler doktora danışarak kullanabilirler. Bunun dışında organik ve gluten içermeyen bir şurup olduğunu da belirtmek istiyorum elbette sizlere. Güncel satış fiyatından da bahsedeceğim elbette. En çok merak edilen unsurlardan bir tanesi de bu. Güncel satış fiyatı e-ticaret sitelerinde biraz daha uygunken eczanelerde bir tık daha pahalı olabiliyor. Yaklaşık olarak 145 ila 165-185 Türk Lirası arasında değişen fiyat aralığına sahip ama internette 125 Türk Lirasına satın almak mümkün. Peki ama Green Tuz nasıl kullanılır? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Pediatrik formu, yani 1 yaşından itibaren kullanabilecek çocuklar için hazırlanmış olan formu 1-6 yaş arası çocuklarda günde 2-4 kez 5 mililitre şeklinde, 6 yaşından büyük çocuklarda ise 10 mililitre 2 ölçek şeklinde verilmelidir. Son dozu yatmadan önce alınması önerilmekte. Bunun dışında kullanmadan önce çalkalayın ibaresi de bulunmakta. Pediatrik şurupların içerisinde ölçek kaşığı da bulunuyor. Bu anlamda kullanım kolaylığı sağlıyor. Yetişkinlerde ise yaklaşık olarak 10 mililitre 2 ölçek kaşığı alınması günde 2 ila 4 kez arası tavsiye edilmekte. Bunun dışında bununla alakalı sizin sormak istediğiniz başka bir sorunuz var mı? Eğer kendi sorularınız varsa ya da daha önce Green Tuz'u kullandıysanız kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi de aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer izleyicilerle paylaşabilirsiniz. Aşağıya bırakacağım linkten de gerçek kullanıcıların kullanıcı yorumlarına ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.